oleme neid Digitarga stuudiosse kutsunud ühe ameti esindaja, Kristi Tjoumin Uusmaa kinnisvarabüroost ja sina oled maakler. Tere sulle! Tere! Minu ettekujutus Kristi maakleri tööst on selline, et sa ilmselt jooksed terve päeva mööda linna ringi, ilmselt satud isegi väljaspoole linnapiire, sa kohtud kümnete erinevate inimestega ja pead neile näitama erinevaid objekte, mis ju ka ei asu üldse kõik ühes linnaosas. Kuidas sa seda kõike suudad? Kõigepealt täpsustan, et ma jooksen ka ringi, aga enamuse ajal ikkagi kasutan autot, et punktist A punkti B jõuda. Minu jaoks kõige olulisemad töövahendid on arvuti ja telefon. Ja oluline on selle juures, et nad omavahel süngivad. Et kui ma olen kontoris, ma sisestan kalendrisse oma päeva kohtumisi, et need jõuaksid ka telefoni, et kui ma näiteks lähen objektile, mul on vaja kliendiga kiiresti ühendust võtta, siis ma saan kohe kalendrist võtta kõne otse kliendile, et ma ei pea hakkama kuskilt märkmikust seda telefoninumbrit otsima ja nii edasi. Et jah, punkt üks on see, et asjad omavahel on süngitud. Mis veel võiksid olla sellised peamised digisoovitused, mida sa oled läbi oma selle kiire elurütmi päevatöö omandanud ja juurde õppinud? Emparkimine on minu jaoks hästi oluline, et ta tuvastab asukoha, kus ma olen. Ma ei pea käima vaatama, et mis piirkond, mitu minutit ja nii edasi. Siis hästi oluline on Google Maps ja Waze, et ma jõuaksin punktist A punkti B, ma saan planeerida oma aega, vaadata, kus on ummikud, mis teid ma peaks vältima, kust ma kiiremini saan. No kui hästi sa selles mõttes linna tunned, et kas sa saaksid oma tööd sama efektiivselt ilma GPS-i Google Mapsit üldse teha, et kõiki erinevaid kortermaju väikeseid tänavaid üldse üles leida? No kuna ma tegelikult töötan rohkem Kesk- ja Vanalinnas, et see on minu piirkond, aga ikkagi tuleb ette objektega Lasnamäel, Mustamäel, siis ma ütlen ausalt, et Lasnamägi minu jaoks ei ole koht, kust ma teaksin kõiki tänavaid, et seal ma kasutan alati Google Mapsi ja samuti, noh, ütleme ka isegi kesklinnas on mõned pisiksed tänavad, mille nimest ei ole kuulnudki, et sel juhul on väga, väga hea ja vaadata, et kuhu ma pean minema. Kui suur roll on sinu töös mängida sinu telefoni foto- ja video võimekusel? No see on ka üks väga oluline osa, sest et tihti on vaja objektil teha näiteks kliendi jaoks veel lisapilte mõnest detailist. On kliente, kes ei saa ise näiteks elavad välismaal, ei saa kohale tulla, neil on vaja väikest video ülevaadet, milline see ruumi paigutus on. On isegi küsitud, meil oli keertrepp, et näha, et kui äkiline see trepp on, et need on väga olulised ja ma saan kohe nad saata kliendile ja kliendil on ülevaade. Ma olen endale siia kirjutanud ühe märksõna, mis on digijalgirjastamine. Kas see on midagi, mis on maakleri töös täiesti argine ja igapäevane? Jaa, sest et kuna me töötame ainuesinduslepingute alusel, siis selleks, et enne, kui ma objekti müüki võtan, ma sõlmin kliendiga lepingu ja seda on väga mugav allkirjastada digitaalselt. Me ei pea selleks selle eraldi kokku saama. Samuti on üürilepingud, kliendid omavahel saavad, klient ja üürnik saavad omavahel lepinguid sõlmida ja allkirjastada digitaalselt. Et see on väga oluline. Sa mainisid, et sa töötad enamalt jaolt ka vanalinna piirkonnas, kus sa ju autoga liikuda ei saa. Loed sa ka enda samme kokku õhtuks? Jah, et ütleme niimoodi, et sportlikud eluviisid on teema, millest ma väga lugu pean. Ja iga päeva lõpetan ma sellega, et ma vaatan täpselt järgi, et mitu sammu mul on tehtud. Ja kui sealt 10 000 on mõned sammud puudu, siis ma lähen välja ja teen need sammud nii-öelda tasa. Soovin sulle, Kristi, väga digitarka ametipidamist ja loodan, et sa leiad endale neid põnevaid diginippe veelgi, mis aitavad sul teha rohkem, kiiremini ja efektiivsemalt oma tööd. Jaa, ma tänan ja ma olen mõelnud, et üks nipp veel, mis on puudu, mille võiks nagu välja mõelda, on see, et ma saaksin, kui ma autos sõidan, ma saaksin hääl käsklusega kalendrisse oma kohtumise kirja panna. Aga tead, Kristi, ma annan sulle ka ühe diginippi. Tegelikult on oma kohtumisi ja tegemisi võimalik häälkäsklustega väga mugavalt telefoni panna. Ma vaatan, et sul on iPhone 6. Selles iPhone 6 on teadupärast Siri nimeline abimees. Kui sa nüüd vajutad sinna keskmisele nupule, hoiad all ja nüüd ütled, et tahad kohtumist teha. Siri, I want to make appointment. Okay, when's the appointment? Tomorrow at 12. Okay, I can create a meeting. Note that you already have an appointment at 7 p.m. Shall I schedule it anyway? Siri, you are awesome. Wow, really?
No näed. Nii et nüüd on see probleem ka su igapäevades lahendatud. Head suhtlemist sulle Siiriga. Tänan sind. Siirist saab mu parim sõber.